Salisbury, Salisbury, Salisbury. Sa figure prit d'abord l'allure d'une liseuse, priant juste là, comme une ombre à côté de moi. Presque l'amour, la vie enfin vidée du jour. Nous écrirons ce soir, demande-t-elle, et je me penche sur ses reins, lové comme une encre couchée sur la plume, le regard plein de sa plus belle image. Un mirage pour les âmes averties. Nous écrirons ce soir, mais ce ne sera pas de la poésie. Tout avait commencé par une rime rêvée, au ventre de ma mère, où l'enfance avait sifflé, le départ en gare des papillons de mai. La main à plume et la main à charrue, creusant l'avenir au mât d'un même sillon, qui pense à demi-mot, pense nos blessures et dure là-haut dans un joyau d'espace pur, espace-temps, espace qui murmure, ai-je le temps, je vise l'espace avec une goutte de mon sang. Puis, ravisé, je fais la ronde sur la meurtrière. Il y a là un homme qui sonde la mer et l'onde. Il parle des cimetières qui volent l'air, des oiseaux, des rivières profondes. Et ma plume est là qui tremble et ressemble au monde à la fin, à une fronde grondant dans la main océane, battant à chaque seconde aux ivresses vagabondes d'un clocher marin. Plus loin, au-delà de la colline de sel qui bornait mon regard, c'était certainement la fin du monde et les oiseaux chantaient la messe. Le soir, songe que l'azur n'est plus au soupiraux d'éternité, dit-elle. Songe que Salisbury ne sourit qu'à la nuit tombée, dit-elle. Combien ces jours d'hiver ont-ils duré? Un soir d'amour, alors que les atours du crépuscule dansaient encore une valse de Hambourg. Brusquement je fis face. Mon corps venait de faire son premier demi-tour. Sur le chemin, il neigeait des cendres. J'ai pris le café de ma vie. La nature pouvait s'affaisser et descendre. Un recueil pouvait pendre à son gibet les derniers vers de l'humanité. Je me souviendrai du goût tendre et léger de ce café. J'avais les savanes, les havanes sucrées, les baisers d'une femme platane que je n'ai pas vraiment aimée. Je suis rentré comme un lièvre. Ma fièvre inextinguible m'amenait à considérer l'impossible. Moi, arrivé au boulevard de Sèvres, une chèvre avait mangé la page de l'indicible. Je repris ma route. L'orage tournoyait en éloignant les satellites. Autour de moi tombait le paradis des stalagmites poétiques et le rire névrotique d'une muse névralgique, dévorant poétiquement la carcasse d'un enfant thaumaturge en fantastique. Son air sévère me perce, sévère, mettrait des continents à terre. Toile de septembre se tient enfin dans l'antichambre ambrée de la mélancolie, l'archer en main béni d'une symphonie. Salisbury, cri de 1000 générations de génies sur l'autel de la première poésie, ville promise à de plus hauts mariages, bien au-delà des pages imaginaires, à la ramée, aux mers jamais conquises, signant la confession d'un signe sur la banquise. Non, il ne reste plus de passion, il ne reste plus de lumière et ce n'est pas sombre, ce n'est pas vraiment l'amour, mais à la pointe du jour, Salisbury porte ses habits de fête, ses habits de 5e saison, et remontant dans les grandes rues de Salisbury, murmure en avançant son nom. Tout avait commencé par une rime rêvée, au ventre de ma mère, où l'enfance avait sifflé, le départ en gare des papillons de mai. Oui.